Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí Rohingya musolman bái boináin ókkol onorá beggún gom asó, alhamdulillah, gom así. Aijja onorár muúntu uggúa becá bicí zoruri purugram loiyóre házir óilam. Zoruri purugram ibá óilde kiyán hoilé, uggúa Mogor fuaye YouTube or mazé cenel kúliyóre añára Rohingya musolmanor hókolla bóliyóre hondilla gorí midiyar fait gorédde, ar Rohingya musolman ókkolóre Arkanor mazé Mog bagiye zulúm gorédde, iínor hóbor ókkolóre Borma hóboror mazé fottí din hailait goríyóre day by day íte tulér. Tóile báiyain, híte óilde ziyán niki Thonggó thon asé, Thonggó thonor, Thonggó thon hoóde híyan 2012 mazé Rengumottú jomat ola ókkol Arkan state or mazé aiyóre jomat gorí zargói de thaimor mazé 10-12 zon foijjonto jomator báiyain ókkol cóhid gorí felaiyé de héndilla ekkán terrorist Mogor eleka. Héndilla terrorist Mogor elekar uggúa Mog, zibáye niki Kuce buli hoiyóre YouTube or mazé cenel kúliyóre aijja Rohingya musolmanor hókolla hondilla gorí ham gorér, añár purugram iín onorá fúnile cúndor gorí buzí faribá. Toi íte ehón Thailandor mazé táke. Toi Bormar military hókumotor thaimor mazé híte ziyól háitte, ziyól háçiyóre baade asé, ehón Thailandor mazé zaiyóre táke. Toi íte uggúa kitab lekóiya saáre sera. Toi Rohingya koum adde Mogor dormiyanor mazé lamba thaim loi cántir sáte zindigi haçaibar baabute uggúa kitab lekíbolla bóle báippil. Tóile íte hoódde ki, ehón zaimor mazé kitab titab de maincé nosá, manúic beggún social media. Híyattún ar aññí social mediar mazé kessú ham goillé ham óibo falla, en hoiyóre de asé íte uggúa cenel kúille. Tóile báiya, cenel kúille diyé no, íte hoódde ki aññí uggúa cenel zodi ehón noiya banai, íbar mazé folowar óite, manúic ókkol íbaré saport goitté boóut thaim laibó. Hén hoiyóre ar zonor folowar óiya banaiya uggúa cenel kiniyóre híte hóbor ókkol tulér. Toi báiyain, añárar Rohingyar zedún niki midiya asé, ín beggúnottún aró midiya ibá bicí mozbut, añárálla bicí dhoóñr en hoitó mone hoór, kiyólla hoilé añárar Rohingyar midiya ziín asé, híine muthé Rohingyar hotá hoódde, Rohingyar zubanot hoódde, ín ítara honó, ín Mogeyó nobuzé, Bormaiyó nobuzé. Tóile íte hoódde ín Borma hotá hoór, ar hoódde híte yó Borma, giya Mog. Tóile añára Rohingya uggúa, añára yó Borma hotá tulí, Facebookot, endilla liveor mazé Borma hotá ókkol tulí, kintu añára tulíle añára Rohingya hísabe endilla ítara durbiccác nogoré. Tóile íte Mog hísabe, Mogor fua hísabe, ziín niki añárar koumoré zulúm goré de asé, iín íte tulé de, iín sóiyi gorí de asé, biccác goré. Toi báiyain, hás goríyoré ehón, Hoiyasúrir mazé 2024 Epril macór mazé 700-or uore ziín Rohingya musolman mari féille, iínor baabute Bangladecór mazé uggúa añárar Rohingyar báiye vidiyo bair goijjé dé, vidiyo híbaré íte ítar cenelor mazé tulíyoré añárar Rohingya báiyor íbar zubanoré tulí Bormisor mazé íte sáf sáf goríyoré elan goijjé. Mog bagiye hondilla goríyoré Hoiyasúrir mazé manúic maijjé dé iín. Tóile báiyain, iín elan goríyoré baade ehón Hoiyasúrir mazé Mog bagi zimmadar ókkol zaiyóre Rohingya musolman ókkolóre habosor mazé sáin loór, iín añára goijjí dé noó, Bormar military goijjé dé hoi sáin loór, ar Bormar military goijjé dé hoóiyoré vidiyo ókkol tular. Tóile báiyain, Mogor fua íte cenel kúliyoré e Borma zubanor mazé añárar hókolla bóliyoré endilla gorédde, yiánor zoriya Mog bagiroré ifekt forer, Mog bagi ókkol iínor zoriya kessú norom ói aiyédde endilla dehá zar. Toi endilla uggúa añárattún, nizor, ítarar uggúa Mogor fua, añárar Ruáingar koumor hókolla, añárar Ruáingar adde Mogor dormiyanor mazé cántir sáte zindigi haçai tákibolla bóliyoré kucíc gorédde yiánot añárattú hítare becá-becí modot gorón sa. Toi aññí ítattu fusár loiyé, tui ki ham gorós? Hoódde bái, aññí kessú ham nogorí. Toi onorá zano, ziín síyasot goré ítara sífuare tífuare kessú nosiné, thiañ foicá kessú nosiné, ítara síyasot de siné dé. Hoódde bái, aññí kessú nogorí né, cenel lua salai ní. Toi aññí keén goijjúm, aññí hoódde hálot hoiyé de hísabe honó mottú maiggé de no. Mui hítare mottú no honó amodoni nái, onora sino Saudi Arabor hálot. Mui zeddúr farom heddúr musáda goijjóm. Toi onora yó hítare zeddúr faro heddúr musáda goró. Kiyólla endilla eggúa Mogor channel añára Ruáingar hókolla ham gorédde, Ruáingare zulúm gorédde, iínor mozbutor sáte document ókkol loiyóre tulí dahádde, héndilla uggúa channel añárattú thikai rakón becá bicí zorurot, báiyain. Toi aññí goto háilla Facebook or mazé, live or mazé yó tuillí, toi kessú báiyain ókkole ítar loiyóre contact goijjé. Toi aññí contact nombor eçé onoráre lekí diyé. Toi íte Thailand, ór uggúa di dibi ítar nombor, +66824267948. Íba ítar nombor. Ze honó uggúa báiyainde zodi Borma hotá, Mog hotá loi ítare kessú buzái no faille, hoi no faille, añár nombor loi contact goille yó aññí incálla onora ziín musáda goríba iín hítare borabor di zaiyum buliyóre Allar loi wada gorír. Kiyólla añárattún héndilla eggúa midiya ola manúic becá bicí zorurot. Toi onora zodi ítar loiyóre contact gorí no faille, hotábattára no zaille, añár nombor ó diyé, Saudi Arabor nombor 0556073610. Toi onora ziín baáror decót asó, onora añár nombor ibá add goille, mani de asé añár WhatsApp faiba. Toi Malaysiattú uggúa báiye code nombor no mariyóre 05560 e doccúa loiyóre contact goijjé, añár WhatsApp no fa, abar Messenger mazé añár loiyóre contact gorí aiccé. Te étolla buliyóre hoó zadde 00966 ibá Saudi Arabor code nombor diyóre, añár doccúa nombor zibá diyé ibáre zodi add goille onora añár WhatsApp faiba. WhatsApp faile añár loiyóre contact goille yó incálla aññí ítare foóñsai diyum. Toi hétolla buliyóre hoóidde bái, báiyain, añárattún midiya ibá bicí zorurot. Ar ze honó kiyóttun zodi hítar channel ibá saitó mone hoilé, Kuchay, KOKCHAY Chay, Kuchay buli hoiyóre, YouTube or mazé lekíle, Kuchay buli hoiyóre channel ibá YouTube or mazé lekíle, ítar midiyattún, ítar vidiyottún, ítar hóborottún, ítar programottún añára Ruáingar hókolla ki ki ham gorédde, ki duk gorédde, ín onora buzí faribá. Toi Arkanor mazé Mog asé dé, Mog honó beggúlun hóraf no, kessú Mog óde óde añárar de Mogor dormiyanot mili táke dé yíanor sá, héndilla kessú Mogor átot loiyóre íte, híntu hóbor battiri lo. Toi hóbor battiri lo dé héçe ítattún thiañ foicá no dilé yó kessú net kosá met kosá diya foré. Toi onora zano, uggúa maincóttun channel uggúa salaitó hodún hóssa bissá asé dé. Toi taré mari felibolla dómki der Mogor fuainde, añára toré zaga de, location de, tuáñre eçe aiyóre mari felaiyum de, añára ziyól háilla háittum, tui añáráre bicí nuksan gorór, en gor. Héndilla hoódde thaimor mazé yó híte hoódde ki, aññí híinoré no dhorai, fikír no gorí, sinta no gorí, en hoiyóre, uggúa Mogor fuaye zodi añára Ruáingar hókolla endilla ham gorédde ói tákile, añárattú ítarare ki, ítare ki gorá foribó, onora buzí faro. Acá gorí buzí faijjó buliyóre, aijja añár program eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.